Marxisna waya masung sethi sekhum sizinaduna mai pakna maitan sare umang kokthokpa kharada oira basu hanthan ba ngamna ba maitan makhalasi puthokpa nei malem gi oina umang paksana kokthorokpa dage ayinga sagi khalasi chauna saitheng piduna lakle state asida so yelongai dage yumgi chak ising thongba da sizinaba dagi hauraga umang dagi singyan ba chanaduna lae umang dagi sing sanna bagi damak u kaya paktang na yanthat pada natana Uzaw sing may thaduna maitan lawbagi sanabi asiso ngalingay dagi layrak eng malem gi oina pakthok chak thong na yengludraba so state asida layriba miyoy ayamba na sak thong na bagi damak natraga atopa hiram kaya da sizinna bagi maitan asi yamna maruoy ba posak ama oina lawna reng maitan lawna bagi damak sahi amada yamlaba uzaw kaya may na tumna thadok liba ne asigumba phibam kaya asidagi kharada oiraba so kanba ngamna bagi damak sizinnadraba che amasung Fau takpadagi lemhauba waisingna maitan saduna sizinaba haure Bisnupur district in Ningthaukhong ward number 6 dagi Marxist Moirangthem sahi kuntraga mathoi apokpa Moirangthem Rajen na maitan makhalasi mai pakna sahi asigi June tha dagi saba hauragle maitan makhalasi sabagi matangda pausi asina Marxist ka akhanana unabada hai masagi yumda chengtaknaba mil masiana chalairaga lakhe matam sangna fau takhiduna lemhauraba waising adu sizinafam khangdababu Taduna masung may thadokuna adumak layrakhe adubu mahaki wakhalda sizinafam khangdana layriba waising ase mangandana ba masung umang kokthokuna aying asagi khalda chawna singnaragliba ase kannabagi wakhalonda maitan sabagi wakhal fawba horakhiba ne maitan asi saba matamda sizinafam khangdana chaiduna layriba chesing wai amasung moida sizinaduna seme faw takpadagi lemhauraba waising adu chada humudra muki changda maina sakthokanduna Carbonize tauba ut ondringaida muthatkadaba nei tungda utsing aduga sizinnadraba chesing adu mechin yaudana isingda tingthoktuna popthok halaga moida amuk maida londuna polam ahum asi punna tosinaraga maitan oinaba semlakpa nei wai bora amana maitan asi sabada sizinnadraba chesing adu bora tangkhai amarom sizinnai loinana moida su kg amarom gi changda lolaga hape polam sing asi khunna ningthina tokhainaraba matung Polyphenyl chloride pipe sizinaduna makoi tahalaga puthokpa nei maitan asibu sizinabada kanaba singi matangda palladuna mahakna hai makoi oina semliba maital amana pung amaromgi changda maisa phanganba ngamme asigumba makhalgi maitan asi sizinabana umang wangmang kokthokpagi chang susoidana hanthanga nei maitan makhal asi sanabagi damakta kanagumba miyoi natraga institution amatadagi tamlubadi laite Adubu mahaki wakal da thorak pasing adu sizinaduna changeng oina puthokpadagi haujekte kaithel da yon basu haure miyoi khudingmang na umangi pothok singdagi chawna saidangduna leire khudam oina upu kangthol thongnaw na chingba sing sembadasu ugi pothok kaya changwang na sizinai karigumba mai thana bagina makta su u asi khwaidagi maruoi ba posak ama oina sizinare chek sari ba sekon singdasu u kaya nongmada mai thari ba nei maramaduna akoi bagi khal kaitha andana bahona bada Umang sing kanduna thamna bahona bai base yamna maru oi hauji mahangna puthokliba maitan sing asi kg oina onduna kaithel da yolle kg amagi packet mahangna wholesale gi oina lupa nifu yoli amasung kaithel sing da retail oina kg amada lupa yangkhai gi chang da yolle miyamna maitan asi sizinaba nungaiba amasung maisa hena kuina phangba ngambagi apenba kaya su phongdong narakpadi lei loina na miyamna pambagi sang hengalaktuna bora chama chani piu haiba fawba yawe Adubu mapung phana sel thadaduna mi thamba ngamdabagi awaba leibana miyamgi apamba sidi mapung phana yahonba ngamdre hauji maitan asi sem sabagi thabak chathariba sisu imung manunggi miyoi sing ngaktani haike thauna leina sel leirabasu leitrabasu lamdam asigi aying asagi khal kaihandanaba kharada wairabasu honariba amasung anauba wakhalon sing puthoktuna sizinnadraba che kaya chakhaiduna tabadagi Mangdanaba thaurang makhada maitan puthorogliba makhoigumba miyoi sing pungning thawatpiba yamna mathau tai laingak amasung mari leinaba kayagi maikaidagi su leptana mathau taba mateng sing panglabade naha oiriba khutsa haiba kaya thoraktuna state asida chawna kanaba piba ngamga nei